Niphai 13 arni adap porphai 11 apor malom Diphu arongsopi along Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong Anganwadi workers lapen helpers atum chelangpetsi Karbi Anglong Autonomous Council pen ICDS atum aphan bainong nangpabat pon nangji pusi armu chejeng pen kachesong. Hormu hortar anam keso apor ahut 16500 abainong penke nelitum ahem arit osomar atum aphan chelang-i dorde. Karbi Anglong Autonomous Council pen 5000 abainong nangpabat nangji pu akemang pen Karbi Anglong, West Karbi Anglong Anganwadi workers lapen helpers atum chelangsi armu chejeng akachesong asai kedeng. Anganwadi atum aphan ajat asai along tame sorkar atum parlo pon-et sitame asai keklem nang lapen nangkepi abainong asap ta kacheton kave. Non apor hormu hortar ador keso apor ahut 16500 abainong penke hem chelang-i dorde. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council pen tame 5000 abainong nangpabat pon nangji pusi pherangke athengno ningje. DM sir ডাঙৰীয়াক আমি তেখেতে আজি আপোনালোকক মিডিয়াৰ ফালৰ পৰা আমি অৱগত কৰিব বিচাৰিছোঁ যে যাতে আমি চেণ্ট্ৰেল আৰু হেৰি, ৰাজ্যিকত আমি যিখিনি পাইছোঁ, পাইছোঁৱেই। কিন্তু আজি আমি কাৰ্বি আংলঙত আমাৰ CM ছাৰক আমি এটা বিনম্ৰভাৱে অনুৰোধ কৰিব বিচাৰিছোঁ, আমাক যাতে আমাৰ সংসাৰ, আমাৰ ল'ৰা ছোৱালী সকলোখিনি সুস্থ সবল হৈ থকাকে আমাক এটা মাননি বৃদ্ধি কৰে। অন্ততঃ কাউন্সিলে আমাক 5000 টকা ধাৰ্য কৰক। আমি সেইকাৰণে সকলো ছোৱালীয়ে প্ৰতিবাদ মুখৰ হৈ ওলাইছোঁ। আজি চাওক, আমি যিটো 6500 টকাৰে আমি ল'ৰা ছোৱালীক পঢ়াব লাগে, শুনাব লাগে, আমাৰ ল'ৰা ছোৱালী জানো সপোন নাই ভাল মানুহ হ'বলৈ, ভালকে থাকিবলৈ? কাৰণ সকলোৱে বিচাৰে আমাৰ ল'ৰা ছোৱালীবিলাকো তেনেকে সুস্থ হ'বলৈ আগুৱাই যাওক। আৰু আমি এতিয়া দেখিবলৈ পাইছোঁ, MLA, minister, বিধায়কে যিসকলৰ ঘৰত ডাঙৰ ডাঙৰ কুকুৰ আছে, সেই কুকুৰসকলক তেওঁলোকে 6500 টকা নহয়, 10,000 টকাৰ খাদ্যই নহয়। Achiklo bainong abang. Ilitum ke 16500 abang ke nelitum ke reng un-e. Lasi nelitum non sorkar along pen kehang thulo nelitum ke nangpabat nangpo, council pen nelitum 5000 ke nangbat nangpo. Lasi ne la-an ke pulo abang ke nelitum ke nesomar nehem nelitum chelang thekthe lo. Lasi la abang ke non jongsi nelitum aphan jongsi la 5000 non nangbat thuthe, akimi nangbat thuthe pulo tangte nelitum abang ington. News report, Karbi Anglong Live.